Niech i tak będzie. Ja ci to osprowkał o farmerze, w któremu pitnął kuń. Tego wieczora nawiedziała ci go czelotka sąsiadów, co by mu oznojmić polutunek, współczucie z kuli tego i że był ci to dla niego naisto srogachny pech. Ten farmer ino odrzeknął. No, niech i tak będzie. Na drugi dzień ten jego koń wrócił nazad, a jeszcze ku temu przywiódł Zesia do kupy 6 dzikich koni. Sąsiady zaś ku niemu, ale teraz bezczuł sobie fajrować szysny obrót tego cufalu. Niech i tak będzie, odpowiedział mu zaś ten farmer. Kolejnego dnioszka synek tego farmera próbował deknąć za telem łosiodła jednego z tych dzikich koni. Tak ci nieszczęśnie śleciał ze tego konia i złamał se gyra. Sąsiady się zaś ku temu farmerowi przykulwitali, co by mu współczuć, a on, jak to miał we zwykłu, odpowiedział. Niech i tak będzie. Na drugi dzień po tym cufalu oficjery poborowe przyszli do tej wsi, co by zebrać młodych ludzi do armii. Jednakowoż z kuli tego, co ten synek farmera miał złamaną szłapa, nie wzięli ci go na stówka. Kiedy się sąsiady o tym dowiedzieli, przyszli zaś ku temu farmerowi, co by się z nim do kupy radować. Ten łonem już zaś powiedział ze chichraniem. Niech i tak będzie. Idziecie, moje wyrostomie słoczki i słoczy, jak często nie możemy dojść dosia po nieszczęsnym cufalu, po popśnionych zoletach, po blankupim falu. O wiele lepszy byłoby ci nam, kiedy poradzilibyśmy przychwoli to, co się nam w życiu przytrafiło ze Słoweckoma. Niech i tak będzie. Wyciągnąć wnioski i już napocząć rychtowanie do następnego trefunku. Eugen z Pnioków.